Abakore na magendero hase ward ya township ime bunge ya West Mugrango county Nyamira nigo bwanyaka bakomochigwa ase egati abamenyi bechinsemechyo banyareka ba abakomochia anemono oboteneri bwa county yo nabo igo burayi bwe ward yo ase banyareka ba bakoenekia na koboria banyareka bagukiranirwa amagendero. Samaritane ngoro kwa Jeremiah Nyakundi Momanyi ngoro kurase kenyoro gia tente abandu baminto ase ward yaito ya township ndo bwato obokongu bwe chipara obokongu bwa security rights obokongu bwa mache nto bwati binde byonse pia ase ward yaito nake tokota makoriga limo siko ito Duke Masira tarakora kende kiritwa motomereta ase assembly our township ward tosokoligera lya mangana a security rights iko chirimete like throughout whereby ne town ebonete koraba throughout ono nalingi ko saba umweshimiwa Duke ngaki yabwato mwako yo monyumandaraji kumurusya obisi tokonye tonyore security rights erinde biashara na biko nyara bakoreka na chinsa chintambe akara wise gocha aga igo no ike none gali mondo ikuno ne sabari ike ga saa moja yoko nyana tokonya na sora agore none chingeni abangina basiekire batamire go chinyomba because yabao boy about their security so na bototagete security rights chiro siwe umweshimiwa Duke twasabiro twaro bwa matobuya no mugavano ito toisokoligereria amangana echipara number 1 omurayo ito tabwati a balance ekera okra development nabono chipara chito cyari mitu chia tente nkianye kobekwa more for the longest akini agatuma satanganete kole machipara akanda akabeka kuchigesana no moino torigerie pare koruko rutente egende mpaka bomondo ko connect chi institution cyabo mondo primary na senator kebaso secondary school epare yugere terrible goiteka torigerie pare koruko ruwega Dubai egende go chibogo chora ngumbu ne pare mbepi abantu batayikonyara gweta torigerie para erega liborabu dispensary oende go connect kuchitente primary na ne conference ya SDA chipare chiko chire chimbepi igona botutagete obonchiri ase ward yaito erinde chipara bune gito chi address na ndabantu banyare konyora asibagweta buya ngigende natego gote abingenda naki yuma otaraganya abantu basire omwana ko bakonya ne chiombe gosomana ko bakonya ne ndagira bali korara akora maendelero alitwa gochorete ko chi assembly korara toroseri chipara chiravese kiregento kilitwa gotomeji daraja bone ko chiagure nona bana bakonyara gutambuka none oroche bagende school toroseri chipara tafadhali tobekire chisaki